Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫӗн хакӗ, кӑҫалхи вӗрентӳ кампани еплерех иртни ҫинчен калаҫрӗҫ. Сӗт-ҫу, хӑйма, кӑлпасси, ҫӑнӑх, шурӑ ҫӑкӑр хакӗсем ӳсмен. Ӗне, чӑхӑш какайӗ, пулӑ хакланнӑ. Ҫӗрулми, помидор, кишӗр, сухан, купӑста йӳнелнӗ. Пахча ҫимӗҫе ҫитес вӑхӑтра ҫак хакпах туянма пулать. Тӳрремӗн вӗсене 38 хушма лапамра туянма май пур. Чӑваш Енри кашни муниципалитетрах ял хуҫалӑх таварне сутакан ярмӑрккӑсем уҫӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ административлӑ майпа хака тытса тӑрасса шанни ҫителӗксӗр терӗ. Ҫак тавара туса илекенпе ӑна туянса тепӗр хут сутакансен шутне чакарма сӗнчӗ. Федераци сечӗсемпе пӗр тан тупӑшма майсем тумалли пирки каларӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хӗллехи, ҫурхи тапхӑрсене тӗплӗ хатӗрленмеллине асӑрхаттарчӗ. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсем пӗлӳ кунне еплерех йышпа кӗтсе илессине те сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче профессиллӗ пӗлӳ паракан 32 организаци тата 17 аслӑ шкул студентсене кӗтеҫҫӗ. Патшалӑх шучӗпе вӗренмелли майсем пур. Аслӑ пӗлӳ илес шухӑшлисем республикӑра конкурс тӑрӑх пӗр вырӑна 9,8 ҫын пулнӑ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине заявлени паракансем сахалланнӑ. Пӗр вырӑна 3,9 ҫын. Ку студентсен йышне 60 вырӑн таран чакарнипе ҫыхӑннӑ-тӑр. Агроном, агроинженер, зоотехник специальноҫне патшалӑх шучӗпе алла илес кӑмӑллисем чакнӑ, пушӑ вырӑнсем юлнӑ. Украинӑран куҫса килнӗ ҫамрӑксем те Чӑваш Енри аслӑ пӗлӳ илме пултарӗҫ. Вӗсенчен улттӑшӗ кӗҫех студент билетне илӗҫ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика.